Kandidatu traballadór Koreia do Sul tinan 2013 akuza SEFOPE pratika sistema familiarizmu iha prosesu rekrutamentu. Liuhusi konferénsia imprensa segunda ne'e, kandidatu traballadór Koreia do Sul tinan 2013 akuza SEFOPE pratika sistema familiarizmu iha sistema rekrutamentu, tanba kandidatu sira pasa ona ezame no preenxe hotu kritéria ne'ebé empregadór fó, maibé to'o agora seidauk hetan oportunidade atu bá servisu iha Koreia do Sul, kandidatu seluk hetan ona oportunidade. Ami hahú ezame PESTOPIK iha fulan Jullu 2023, no ami remata ezame iha fulan Outubru 2023. Ami barak mak teste liu ho valór boot, valór liu standar, ami mós tuir skill test liu hotu ho valór boot. Skill test hahú iha ami-nia tempu, ami tuir ezame PESTOPIK totál 1141 pessoas mak lolos ka pasa ezame. Prosesu tuirmai SEFOPE haruka ami tenke kompleta dokumentus iha tinan 2024. Ami halo tuir no kompleta kedas hodi bá hatama hodi prosesa ba sistema SEFOPE nian. Liu tiha prosesu sira iha leten, ami mós hetan aprovasaun ka aseitasaun ami-nia dokumentus husi HRD Korea. Mana, semana ohin aprova hotu, nda. Ami 2023 mós hein barak liu. Sira, hanesan ha'u ko'alia fali. Sira-ne'e haruka ha'u bá hasoru HRD Korea, sira dehan hanesan ne'e. ID ne'ebé mak haruka bá 200. Maibé ami 2023 ne'e, ID ida aprova ne'e 200 ne'e laiha. Tanba ne'e maka ami nafatin ezije para rezolve netik ba problema ne'ebé maka ami estudante Korea iha 2023 23. enfrenta ne'e. Polítika ami la hatene, tanba ami mai ne'e kan mai ho hanoin ida katak sira loke oportunidade ba joven timoroan atu asesu ba iha empregu. Entaun ida-ne'e mak ami ezije hakarak ka lakohi, ami hakarak benefísiu ami-nia rezultadu test ne'e. Lakohi lakon de'it ami-nia esforsu nia rezultadu. Ida-ne'e mak ami-nia ezijénsia. Kandidatu traballadór tinan 2013 ne'e hamutuk 650 mak seidauk hetan kontratu hodi bá servisu iha Koreia do Sul, maske sira pasa ona iha ezame. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu. Ekipa kobertura, GMN.